Elena, xana' ti mu'yuk ta intike, ja' yo mu'yuk k'usi xu' jkak'bot batik ta achanune. Mu xabat avo'on me, jna'oj ti mu'yuk ta intike. Chiva cha'al li ta chanune. K'usi abi? Ali vu'une ja' jbi Elena, ali vo'ote? Vu'une Regina. Xi mu'yuk ba ti laj jkuptesin. Mi vo'ot li chachanunaj chan? Jech ja' li. Te xkil jbatik likel. Li'ote ak'un chibuk ta male. K'u cha'al ti mu'yuk chaman ave'ele? Yu'un mu'yuk tak'in. Ali kich'ojbot ta jun ta male. Kolaval Regina, melel ja' xchibila. Ja' mu'yuk k'usi. Tsots sk'oplal xka'itik k'u sban oyotik. Mi xkuxet ko'ntontik o xkat ko'ntontik sventa sna'ik k'u xlelan oyotik. Ak'o me mu jna'tik ya'lel mantal. Tsots sk'oplal xka'itik xchi'uk sk'an jak'betik lek k'uxe'en xa'i sba li jchi'iltike.